Magudumana le dipholo ba tla tlhagelela kwa kgotlatshekelo mmogo le Zolile Sekeleni le Senwe Matshwara ka mosupologo mo bekeng e tlang go dira kopo ya beile. Sekeleni ke rraagwe Magudumana fa Matshwara ene e le modiri wa metlheng wa G4S. Botlhe ba lebanwe ke ditatofatso tsa go thusa Motshwara go ngwega kwa kgolegelong, go kgoreletsa molao, tsietso, polao le go fisetsa. Magudumana o tla lebanwa ke tatofatso e nngwe ya go gobolola setopo. Babelelwa ba babedi ba tlaletseng ka pela lekgotla today ba tlo shebana ke ditatofatso tse tshwanang le ba babedi bana ba hlaile ka la bobedi, empa hona le nka e hlalosang ya hore ditatofatso kgatlano le molatofatso wa bone e leng Nandipha Magudumana o tlo feisa tatofatso ya hore o fitlhetswe a tshwere setopo. Moitseanape wa tsa molao a re le fa go sa le gale bothati jwa bosetšhaba jwa bosekisi bo tshwanela go supa molato wa balatofadiwa mme bone ba tla lebanwa ke katlholo ya kgolegelo. Haeba e le hore ho na le bopaki bo felletseng bo bontshang hore ho na le tlolo ya molao ya hore o ile wa thusuwa hore o thobe tjhankaneng kapa o ile wa thoba tjhankaneng ntle le molao, o ile wa thusuwa kapa ka mokgwa o jwang, ke mo e leng hore o ka fumana o le molato mme o fuwe fine kapa le hore o hlole tjhankaneng dilemo tse sa feteng 10. Bothati jwa bosetšhaba jwa bosekisi jwa re bo ka se gapele kwa thoko go tshwara ga batho ba bangwe. Kamogelo Siekwi, SABC News, Bloemfontein.